Ya. Muy bien, amigos. Voy a abrir este ropero porque se ha escuchado algo. Miren, escuchen. No se escucha tanto. Se ha escuchado algo en eso. Y vamos a abrirle. Voy a ver. Hola, amigo. Ya se puede dejarme dormir. ¿Por qué te dormiste ahí? Porque tú me dijiste, recuerda. Tú. Sí, voy a tomar agua. No es cierto. Tú dijiste que le tenías miedo a algo, pero aquí. Sí, yo me voy, adiós. Es que allí se movía ese mono, pero ya no. Y ya se fue, ya cerró la puerta. ¿Qué? No se ve nada. A ver, este mono, a ver. Eres tú, Ángel, se te ven los dedos. Se te ven los dedos. Las tablas de multiplicar. Tablas de multiplicar. La del 1, la del 2, La del 3, la del 4, la del 5, la del 6, la del 7, la del 8, la del 9, la del 10, la del 11, la del 12. La del 1, la del 2, la del 3, la del 4, la del 5, la del 6, la del 7, la del 8, la del 9. ¿Dale? Ahí está, mira. Está grabando. La pozole. ¿Oíste? La ventana. Solo pozole, doble pose. Recuerda que esta es una investigación. Solo lo pozole, lo pose. Miren el aire. Pues esta misignación es falsa. Para personaje. Después de subir este video, denle like y comenten. Like, favoritos, comenten. ¿Sabes qué hace? Jugar fútbol. También grabamos un video de fútbol. Arre. Este video se va a acabar. El like, favoritos, comenten. Bueno, adiós, amigos. ¿Sí? Adiós. Adiós, amigos. Esto es este video. Recuerden que se llama. Y que Dios los bendiga. Recuerden